Selamat hari Minggu madihita salhutna. Goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 24 ton dung Trinitatis manang hasitulu sadaun ni debata doho topik mangalehon nang pekurangan tapuk kama perminggota marede mahita. Marhide-hide guar ni debata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni todi perbadia natuma palangi dohot tanah ono. Amen. Isido na jadi nakok tuduluk ni Jakoba jala isido na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiyaw nai halal partangan na lidang dohot na yasroha. Haleluya. Martan yang mahita Ali Tuhan debata amanami pardenggan bahasa nasemuno namar pungudu kami disuan mangidu tuho sian nasar kami saita baima hapursiaw nami jala pergugui kami asa terulah kami parangin denggan songon na pinangido ni roham sian kami saya ramoti kami rodi hasusuda ni roham nami Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita
Imasian Heber 10 ayat 10. Alai unang madu pahamu mabahin na dinggan dohot mangulahon asiniroha ay di halong debatado at kapilian na songni at tongrak manginugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata say perbugoy mahami mangulahon hopat batik mi. Amen. Mari kita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala pertaluk ni roha jalana basar doho say marpangulahi maroham midahami di bahini say sama sudi dusana dangadong ng pangasaw kami dukon asini roham hakikuran na penatupan yang anak mudo nah pangasaw kami tujulong di bahini pasonang jala apuli mahami akan hinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringon tu hasasan ni dosata. Isebe manguluhon akan napiling ni debatado na mamitori. Ise do na madab hamaguan Kristus Jesus do na umate. Alay dada kolani na umula mangulo do jala di siamon ni debatado ibada mangudikon kita. Hasangapom madedebata na dikijam. Amen. Mari kita.
turupuk epistel diari minggon imanan yenet siad Lukas 20 sada ayat sada sahat wapat tajahama marsika sore dungi mamereng maibana gabe di idama akan namora nama dabuhon sileo-lehonna tubagasan poti parasia gabe di dok ibanama situtudo hatakot tuham gumodang do nani dabuhon ni nama balu napogosan sian salbut nai ima sahatna martuadu akkana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa amin mari kita tahatidak koma haporsial tai songon na hinakidak penidongat tasah porsial disadok porkibion rat mahita madok au porsia di debata Jakoba ido ama pergugo nasma tudosan natma palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jakoba nasasadai iman atinubuhon Miss Maria naga begabia siatot di perbadia adorak sahabuan ido Tuhanna natumaun na bernit di panghuman ni silatus nama de terapajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubuan watoru dung ditanam na mulak mengulu di arepatoluhon nama naik surgo lau kundul tusiam debata Jakoba amanai pergogo nasma hatusan ini isi maibana pai mamulak sogot tetanon manghumi halak na mengulu dohot namate korsia di perbadia jala adong sana kuria na badia kuria hatopan ni halak Kristen akan na badia do di asisan yosan do dihatai naman do mula mangulus sugut daging ni halak na umate do yang medua na nasora sudah amin tabigima korsian punguan ina Teresia diuruti sian ama pertukuan
titing namasa di Huriata di Mingguan 10 November 2024. Naparjolo dadanak nasora. Di basa-basa hotuhata dosada dadanak bawa di keluarga Dr. Erik Hiskia Andre Yosua Sihite inang Boru Sibuya MPSI na dari Rabu 6 November 2024. Inganan nasida di Jalan Seroja nomor 8 RT 005 RW 04 Kelurahan Cibubur Kecamatan Ciracas Manang Uik 10. Napaduahon tupak tuha perluan operasional kuliah sadarion Minggu 10 November 2024 patu poni uria do papungu tupak bahen tuha perluan operasional kuliah siganu bulan di bagasan amplop tapasaha masya lasni roha songon parbueni hapor siauta napatuluhon pertanyaan we hari Selasa 12 November 2024 Patuponi Uria do pertanyaan wiksada 1 wik 12 di gereja doho live streaming masuk pukul 10 sia wik nama jabui imaruas wik sia Paupaton Dewan Koinonia Sekolah Minggu sadarion Minggu 10 November 2024 di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran mimbar guru sekolah minggu Guru sekolah minggu ni Huriata Makobasi tu HKBP Jatinegara. Napalimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuama ditangiakta akar ruas ni Huria nari bagasan Parsahiton songon nauktar surat di tik-tikta. Napaonopon boa-boa Pobartu program kerja ni Huriata tahun 2024 Marhite tiktingon pinangido tusude ruas ni Huria asa tapasaha bema peliat tahun tu Huria manang melalui situa wiktabe. Napapituhon majahasura siang kantor pusat HKBP Pearaja Tarutung. Pearaja Tarutung 6 November 2024 nomor 1366 garis miring L17 garis miring 10 Sada Romawi garis miring 2024 hal surat Parmahanion Nieporus HKBP laho manomu-nomu pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota 2024 Madapoton nahi naholongan sude ruas ni HKBP marhite amanami inanami padita resort di inganan nabe asini roha do dame nasiat debatama na mangaramoti hamusa luhutna pinuji madebata ama para sirohai naung madongani Presiden Joko Widodo dohot wakil Presiden Maruf Amin manguluhon bangso dohon negarata di periode 2010 sia saha 2024 tahalas dotong tu ibana ala nunga tulus bangsota patupahon pemilihan umum na di hari 14 Februari 2024 nasal kui nunga diojako be aka wakil ni rakyat di tingkat kabupaten kota provinsi nang pusat pe nunga diojako be panggong-gomita di hari 20 Oktober 2024 ima amata Presiden Jenderal Pur H. Prabowo Subianto dohot amata Wakil Presiden Gibran Raka Buming Raka opartu tona ni debatatu hita Huria toktong mata tangyakon Presiden dohot Wakil Presiden Republik Indonesia rapon sude kabinet dohot pangurupina asa dileho debata bisuk dohot gogo dinasida lau manguluhon dohot mangaradoti saluhut rakyat bangso dohot negarata hobartu undang-undang dasar Republik Indonesia tahun 1945 dohot Pancasila di negarata dohot mata tangyakon aka uluan dohot ruas lembaga negara na asing ima MPR DPR DPD dohot Mahkamah Agung asa dengan merdalan negarata di bagasan uhum
dohot demokrasi nang hak ajasi manusia atau HAM. Sai di lewat debatan matu sude paltogita roha na marhabiatan mida Jehovah jala di paholang manasidasian roha diri dohot pangahution balik sa di palumehon jala di patogu marohana sida manarihon sadok rakyat Indonesia so maribar ang giaboy tatuju sita-sita ni negarata gabe negara na maju di tahun 2045 ima uju 100 tahun bangsota bangsa na merdeka hobartu konvensi ni HKBP 1996 bidu 12 ditikina iko pasahatota do songon huria hata panurirangon tu panggonggomita di hari 27 November 2024 naroon patupon ni negarata matong sada ulaon na belga ima pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota 2024 serentak di sandok Indonesia hobar tuhatan di debata disuruh dohita akan napursea asa manaringo dohot makarikoton hadoharon dohot hasonangan di huta parmianat tabe patudos tu Jeremia 21 ayat itu alani ima cari konstitutudo pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota serentak 2024 di bangsota lao mamili dohot manotopon akaulau daerai na tumbalgasi tutu pakorhona tuhangoluan yang masyarakat di tingkat kabupaten atau kota nang provinsi pe songon eporus ni huria Kristen Batak Protestan marhiteon pasahat hami matusude ruas ni HKBP piga-piga prinsip na manginguton sitio kota lao madohoti pemilihan umum kepala daerah serentak 2024 ima perjolo tatangnya koma pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota serentak on asa merdalan di bagasan lasmi roha hadameon hatigoran haretaon rahasia bebas dohot halwaon sian biar paduahon tasigati jala tasulikitima sadenggat-denggana bogas ni parange dohot pangulaon atau rekam jejak niaka calon uluan daerah ini tapi 5 calon daruji dengan sejarah pangulaon nang hadirionna dada holan alanya janji kampanye patoluhon songon yanakon ni debatado sisian di Kristus hita tak paholang madiritasian sisip manang politik hepeng politik hadirion atau identitas dohot sian politik mamula-mula hita sadiri nang baksota Indonesia paupaton sude mahita naung tang mamake hak pilih tabe jala itap minatar bahen dohot mahita gabe sitidangi na independen dohot netral dia ke tempat pemungutan suara atau TPS na jono tuinganata asa denggan jala sitong proses pamilitoni palimahon tatangyakom madongata ruasnya KBP na dohot di bagasan kontestasi pilkada serentak 2024 asa tutusi tutuna sida gabe sira dohot panodang si buat dame si tidangi hati gorang dohot parhobas ni masyarakat tabana loas hamu maau pasahat na manginuton diganu pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota adong dona terpilih adong naso terpilih tahalason ala adong na olo parsidoho di pemilihan umumi na terpilih tajako denggan naso terpilih tajako matong jala tahamolatehon parsidohoton nasida
Tatangya komana terpilit, asa dipatau tuhata nasida, mangulahon ulawonna. Jalan naso terpiliti, asa dipatau tuhata, manguduti ngolu-ngolu nasida, di bagasan pangaramotion mi tuhata. Dipapirto di nasida, mangadopisa. Songonima pinasaha sura parmahanion, laho manomu-nomu pemilihan gubernur, dohot wakil gubernur. Bupati dohot wakil bupati, wali kota dohot wali kota. Serentak 27 November 2024 naroon. Saya toktong madiramoti debata, bangso doho negarata Indonesia, bahen sangat di guarna. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus tanda tangan, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songoni matikting di minggu tasadarion, akatikting na mangihut, boy mata jahan atar surat di warta jemaat. Mau lihat Tuhan Yesus memberkati. Tabigima korsian wek itu diuruti wek 10.
Marete hita huta papungu piliat.
debatana sumurung sian salhut roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Songon baga do kubere kami nang bah ate. Daku boto ala jago-jago nakin kuri akama pe bati kunai jago roba. Holani kurama partukuan tarsori be marede toro gabe mau to wau ni nak rupani bah. Ayah hadu nengon narak di bagasan alai bagus. Tadi bagus. Dangalana nen hotau ala di sido amang hitu pun nakin ate. Amang inang hatan itu hatta di Minggu pada 24 ton dung Trinitatis dedek dosian buku sadara raja bidu 10 pitu ayat pitu sahat rodi ayat saplonom ujahama tuhita songon ma didok disi dungi marhira satahun liling na marsik masungi ala suada robe udan di tanawi dungi roma hatani jahuba tu ibana songonon borhat maho lautu sarpat namar donok konsidon maringan disi maho idama nunga hudok konsada perempuan nababalu disi marbuduho dungi borhat maibana lautu sarpat jadi dung saat ibana tu harbangan hutai idama adong madisi sada perempuan nababalu namar suban-suban dungi di jojo masih dia mandok tunasida wa alap diau aiki otik di bagasan tabu-tabuon asaminu ma alai dung lau nasida naing mangalap jojo masih ibana mandok tunasida somonon ua buat diau satu topik sagu-sagu di bagasan tangamu alai ni naparopuan ima songon sitong na mangulu Jehovah di Batam, dang adong sagu-sagu diaw nang gusada. Daholan itak sapuhul di bagasan udun, aku ni miak otik di bagasan guri-guri. Jala idama, namar subat-subat duau, asalaw wau paulihon itaki diaw, dohot dianaki, asamangan hami na dua, dungi matema. Alain nasi idia matu nasida unak ko mabiar law maho bahem masongon na didokmu alai pauli diau jumulu siani sada sagu-sagu na mek jalabuan turuar diau dung pei asa pauli diho do di anakmu ai songonod do hatani Jehovah debatani Israel ia itak na di bagasan hudun dan ulu sudah jalan miak na di bagasan guri-guri dan jadi marsi pai maju pang ari haroro ni udan tongoso ni Jehovah tu sisi ni tanoon dungi lauma perempuani di bayi masongon na di ni si Elia gabi mangan nasida nang ibana nang perempuani rodi isini jabuna ari-ari ia itak na di bagasan hudun dan ulu sudah jalan miak na di bagasan guri-guri dan ulu marsik hubar tuhata ni Jehovah naung pinabuanahian marhiti sian si Elia ima sahana hamuna manami na nami kita tidak tahu cara Tuhan ya cara kerja Tuhan dan memang itulah Tuhan heado terjaau dan lupa do halakna isi do manuraton kalau kita tahu cara Tuhan itu bukan Tuhan memang kalimat filsafat do nanti kalau kita tahu cara Tuhan bekerja dia bukan Tuhan karena memang cara Tuhan luar biasa di luar jangkauan pikiran itu makana kejenitan mulu berjenita kami damai di debatana sumurung sian saluhutna roha damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal jadi hamio pibu bedu di hamion tangiangon
ala padita bayi main rupani. Karena apa? Nah kupasatong tuhita semua padita kami itu semua banyak kan di luar akal, melampaui segala akal. Bagaimana kita bisa menerima di luar akal ini? Apalagi menarik do topiko nanti. Naing mangalehon HP hurakan. Bagaimana itu bisa terjadi? Dan ulu sifata logika kita, karena kita tidak bisa terlepas dari logika. Dari iba hurangan, batakona iba mangalehon. Tuhana, itu sifata rosuk-suku di do makana songon na maul hitam pasti leon. Ya, nata dengan kewajiban. Contoh nama jo audak kubota manginang. Alai ngahasumalan dihita dengan ison kami. Agak alodo tu pikirakku do tahapur syokku na dijahani partikting nakinate buah-buah kan itu ahamai pilihan tahun gari iuratai maul hita HP wajib di kewajiban di unang ditikerung terdiri talehon rupaning sadok lehon, nabuye lehonommu, manang dicicil lebih tahu. Dan apa lagi kami persoalan ni? Nasepakat kami parhalado ke songoni bolo bayi di leo di. Ya, alay nang sudiri tong bamuladong hindi ba na betabay? Subsidi silang buarna. Ya, alay kadang kita tidak tahu cara Tuhan itu bagaimana manginang. Itu harus kita akui. Ay so binoto songo dia persahat katuson. Ya. Adong do ahlani memang halak na pinabuhat ni Julbari nina. Rodo Jakarta on HP tubuhi ta lipstick akaina, merbetik akaama, settle hita di Jakarta on hudul tinggan, marmobil guberna ki mobil ay gudang do habe ruas nami marmobil narak bagasa. Marmotor muse anggojo. Sahapung dua do motor. Sahapung dua motor. Di Jabunami hula sada do motor. Ibe marsi dulu mahami tulu bawa, tulu buru tikini. Aw majo. Alaw siya pudan baso mau rupanya. Tehengiri ni siya pudan no narako may bagasan bawa dah. Baulo masih patadang dabok di iba rupanya. Sa halak ina na mabalu terjadi di sadatingan na marguar sangpat. Pugus jelas do hidup nate. Pugus do ibada. Jalan maul nguluna. Sudah haleon muse. Ya, ay bertani dora inaton rak ramajo. Ay namar suban-suban do ibana. Dia mencari kayu bakar untuk memasak yang ada itu. Holan nasasautik nama itakiru paning. Dang roudan mabornohi tanoi. Itu dah. Bagaimana bisa hidup? Gari suaswanan, gari jolma maul mangulu, lama suaswanan muse. Susah. Dang holan sian sisi ekonomi yang manginang di zaman perjanjian lama nama balu, ina, susah secara finansial, maaf ya. Isi mahita nama balu rupaning. Jala secara sosial terpinggirkan dui. Dung pero hakaristenon. Di halak patak ido nama sa najulu. Najulu ujui ada orang so Kristen hita. Mula kena bebelu dipudi do huduli. Sakit. HP memperjuangkan geleng na ibana. Suadong na peduli. Alai kondisi sa tanda kutip. Marhiti sosial budayat tarupaning. Tuani marohala Kristen. Tuani maroha karistenon rupaning. Boy mahudul. Natape hea hubigi. Dakya husaksiyod dobe. Sabula borborad doy ninna. Mas ubagas. Boy ninna marhata kaina. Jadi kaina parhatana. Luar biasa. Alam mo lohitaon dang boy dobe. Ido makana ulu si pata parhatai. Marga harahap na madulaon marga si majutak rupaning. Badi enggak masih majuta. Jadi hamis majuta. Napi harahap do rupaning. Ulu rusong ni, alam mo lo dihitaan
Ninna hubigi. Saya pernah mendengar. Saya tidak mau buktikan itu karena apa? Memang ima barita rupaning. Ngerido budaya tai tu hita ka halak Batak na julu. Ada orang so Kristen ita. Disarpat satahun dang roudan buta bayak konate. Kering semua. He ada 3 bulan, 7 bulan tahun asalpu dang rok udan kering sudi. Lapangan bola pi dang warna hijau, tapi warna coklat. Coklat ay nga mosok. Ido makana hati-hati molo dihita di Jakarta molo musim kemarau hati-hati kebakaran. Hati-hati menggunakan korek api. Hati-hati menggunakan bara api. Ulo do gabi menyebari bana. Ido makana jutu bereng di Jakarta molo kemarau pasti banyak yang kebakaran. Maka apakah kebakaran apa? Api. Jala sanga sungai Marsik. Baik kamu mak sungai pe Marsik do. Taboto do di daerah Palestina, mana daerah di Israel rupaning, mana daerah padang gurun di rupaning kan kering kerontang di si. Hidup susah. Songo dia bui mangulu akasuasuanan. Alai songon halak Kristenau. Bope haleo kita. Bope susah ngulutta. Walaupun kita memiliki pergumulan yang berat, kekurangan yang begitu hebat. Adong bodo hita sudat mabahina dinggan. Songon edeni wik piye nakinete. Mabahina dinggan ate. Ya. Wik pitu. Jago nakin sulunay ate. Hiray mirip suara namin arahak ko ibagasan ate. Ya. Anggo wik 10 sian bukit de dokin ate. Alay di saya rotik bagak rupaning. Tebu ba? Tebu para hari Kamis pe. Ucatati don yan. Wik 10. Wik 6 dong. Wik 3 doang teh. Wik 10 doang dong. Kan bisa bukit de diamang kan. Tujuan jauh batu haki. Amang teh tabune raku barikasan. Kadang kita tidak mau memanfaatkan waktu itu amang. Coba kita menikmati holan roh itu gereja on saat kita martangiang manangah hape namasa taparwado nakin para gedda. Isi do na jadi nakok tu dulu ni habarion ni Jehovah ninna. Pertangan na lidang do parroha na yas. Aku nikmati dui. Aka edeipe. Apalagi ede na perpudi sebelum ni. Godang ni pasu. Dok na Merkuri. Para hari Kamis. Wah hebat itu kurun para hari Kamis nakinate. Teresia. Sorry, maaf Pinangda, alana persima itu aku ketua na jadi maaf maju bate. Sotong itarik kamu baru munai ate. Argado pediawi rupaning ate. Ya, parterisia rupaning kan. Wah, enak, wah luar biasa. Edeni parterisia nakin. Pakai sudi artam, kandido nakin ate. Pakai sudi artam. Siya debatadoi. Apa yang ada dalam diri kita. Molukur ama pertukua penakin. Babi bingung ibana, alai imahatai rupaning, edetai, nikmati, bican di gereja kita, aidang di dia mahita bui, mabigi kurni dongan, angkoso di gereja, nikmati amang inang, kebersamaan kita bukan hanya bersama teman, tetapi bersama Tuhan, ido, ngulutai adong do di bata disi, ido na masa di turupuk tahun. Dina ina na Babelwon, ketika Elia datang, dia merasakan ada Tuhan di situ. Sehingga apapun yang dikatakan Elia diului, nang pesasitong na pesimis do ibana. Didok nakin dia piga nakite. Alai dunglaw na sida neng mangalap jojo musik band dia di tak danin na. Amay dokon alay ni na paruponima dia 12. Songon sitong na mangulu Jehovah di Batam. Dangadong dia sagu-sagu dia nang gosada. Daholan itak sa puhul di bagasan hudon. Aku
miak otik di bagasan guri-guri jala idama namar sobat-sobat duau asa lawau paulihon itaki di bagas itaki diau doh dihanaki asa mangan hamina dua dungi mate. Waduh, hebat ini. Dia tidak punya harapan. HP Porsche do ibana di bata. Banyak orang Kristen demikian. Dia percaya Tuhan ada, percaya. Pamangan na setabi mandokon au Porsche di bata ama, au Porsche di Yesus Kristus, au Porsche di todi perbadia. Alai mahatai mate na mahami. Banyak begitu amang. Dan saya seringkan tidak saya ulangi lagi. Cara Tuhan kita sulit tebak. Parok kamu mak. Alai disuruh masih Elia. Madapoton suhuta sarpat disi mahonin na. Pacaklik. Didok makin nunga husuru. Ngadi todo nama balu na pogosi. Cara Tuhan kita tidak tahu. Ya, unang papangasahon si pata pikirata. Bodoh ta pangasaho pikirata. Au wakuide. Ayo dah, itu makanan dulu dia bata tu hita huto kan itu naik. Asa berpikir hita, tetapi kadang lupa kita ada Tuhan dalam kehidupan kita. Dan orang Kristen diajarkan Tuhan kepada kita. Songo dia duau mangalehon, mabay na dinggan di bagasan nguluku, menolong orang lain. How to give nina, bagaimana saya memberi. Itu halak Kristen. Jala memang udok matuhita. Basa tabi dihita halak Kristen ay kan na mangaleh do hita. Ya. Kita bentuk arisan. Kan na palujaw-lujaw daging dui. Lautusan do muse. Ele senyum do sedih mo. Senari sabah. Silegonin na do. Senyum na iwang darakko. Hape tu gari jedak ya no paling. Banyak begitu. Ya kadang karena begitu. Masih lo kan lucu ongkos. HP na ditinarik pero paning muladong jula-jula rupaning asing mamolo hami amaon anggo masalah pengeluaran nanti arisan ina kay natay di leon. Ale mo lo pas manari na kibabua. Kadang hado do ko tunata. Adi ka do manari ngalewat. Jadi tu dia do benomo niku. Bah, ale manoron. Ba naraku. Hebeng ni ba naraku bagasan na tema. Ale hatai ta mo nate. Sutung aha majuru paning sutung kaama basa bermahamu. Ya memang begitulah dulu kan begitu. Anggo hebeng kaluari sian hita rupaning ale hebeng masuk sedabu bukan begitu ya. Ale tua ni mak bisuk dok kay nai rupaning kanido. Ale kadang begitulah hidup amangnya kita tidak tahu. Dan kita mari belajar. Ido makana adong dohu surato dison. Kuasa cerita ya. Kuasa cerita tentang ina na mabalon adong tuluhal na ikon tabereng. Na perjulo taat. Molodok kon taat uduk dalam bahasa Batak. Huber nak di kamus sian Google do huberengon. Ya. Berarti patuh. Mau melakukan itu taat. Dengan bertuhan kita identik menjadi orang yang taat, yang tunduk dan takut, saleh. Itu. Molo hala Kristen ibana taat mak, burjuma, mau melakukan yang baik. Apa kata Tuhan? Apa kata Tuhan? Songon ina nama balui disuruh ibana di walu sodosia. Dungi roh mahatani termasuk si Elia. Dungi roh mahatani Jehovah tu ibana songon berhat maho. Dia tidak tahu apa yang terjadi nanti di sana. Hola disuruh gabi huingok mah taring tu si Jona Yunus. Ya disuruh lau mahu tu Ninive ninna. Alai dipakai ibanu utuh-utuhna. Mamang tehe barbar do disi. Ay najahatan jolma disi. Pangarapok pabunuh do sudisi. Ya, hebat do disi barbar ninna. Tarsongon halap batak na julu. Ay sanga do terberita halap batak salang jolma.
Mebir do. Jol maroto halak Batak. Alai. Godang do misionaris kepingin. Gimana sih orang barbar itu? Gimana sih orang Batak itu? Nina. Taat. Dia mau disuruh. Rupanya macarani Tuhan. Di parade di si ina nama balu. Nah tapi bagus. Tapi dia sangat menentukan. Dan simbiosis mutualisme. Nina. Saling menguntungkan nasida. Ada ketaatan. Ingat kamu mamanginang. Ketika kita taat, kita mau melakukan yang baik. Dan orang Kristen harus menjadi taat. Menjadi Kristen, menjadi taat. Bukan karena pikiran kita, tapi karena keyakinan kita menjadi taat. Tuhan sudah mempersiapkan masa depan kita. Amin. Itu. Nah penting uluau. Nah paduahon jujur. Songon konde 12. Jujur kita kepada Tuhan. Ujung martangiak kita Tuhan. Leo dihami gajang ni umur. Serius duhita majalo gajang ni umuron. Serius. Alehiyado huber na tua. Nga meneng mengidu mate terus. Alidang mate. Nga limut-limut daging na indang bulak lalak mata ate. Jadi ahado pangidoho inong niku. Natutua niku. Mate man nanaw nina. Iping halang dila mate na maaw. Jadi buah asobit no ito Tuhanon nina muse. Serahkan aja ke Tuhan. Hidup kita tidak tahu apa yang terjadi besok. Ada kejujuran. Tidak neko-neko na mabelwon. Dang idokon rupaning. Dang bermanis-manis. Dang marsipalet camibana. Apa adanya hidup ini. Apa adanya hidup ini. Dia jujur menyatakan. Jangan berpura-pura kepada Tuhan. Tapi yang pastinya Tuhan tahu bagaimana kita. Boleh itu jahat di job 2:10 ya teh. Ya, kalau jujur kita mau dokon di job 2:10 ngata jalo natonggi siat debata. Detung dang jalota napait. Siat debata di napaiti di ubat dui. Dedo aw na baru marsait kanapait do siduhalang. Ubati pait do dangarong na manis. Kecuali dana kan pakai sirup yang manis. Dan adong na manis ubat na hualang. Ternyata, ada gabi tersunggulau. Hidup dosen nami, dosen filsafat nami, amang pendeta Raja Gugu. Pahit jangan dibuang, manis jangan langsung telan. Ido nguluhon. Molo pahit ngulutta, molo pahit na ta alami ta ae. Ingat, itu dari Tuhan juga. So kesaksian si Job nakin. Ngata jalo na tonggi siya debata. Datung jalo otta na datung dang jalo na pahit. Ingat, Tuhan punya rencana habis hujan akan datang pelangi. Ingat tamu inang. Habis sakit ada kesehatan. Habis penderitaan ada kebahagiaan. Idu ngulu ni halak na porsia. Optimis, jangan skeptis kita. Jangan pesimis nguluton. Ale optimis kita ke depan. Di depan ada Tuhan. Patuluhon unang menyerah. Ya. Jangan menyerah apapun keadaanmu karena Tuhan ada. Atau ya maai sobinoto ummatun inna. Samar bete-bete tuisi sobinoto bete-bete na rupaning. Alai sayyidukum ummatun. Jadi amanginang pergumulan dihita manang narikot si parhamal honotta. Manang tagumuli di bagasan nguluta. Seberapa percaya kita kepada Tuhan dan firman-Nya. Molo didok si ili naki bae songonon. Molo didok perjemita bae songonon. Molo didok hatan itu hata bae songonon. Bain. Heado tiki na hurang sehati hami. Jala aho pedak kuboto dakya hujaha bukui. Arung padita abang tingkat tudon. 2 tahun di Gijaku marga Purba. Roma ibana. Ay buasa marsait to nina. Ay sobino to bangen na. Onang pola pikiri sudi nina. Ote-otik pikiri nina. Nang pola sudi nina. Heado hujaha karangan ni si Martin Luther.
Ninna, Martin Luther pernah berkata begini, ketika dia mau tidur, Rabu itu rota praktekon ya teh. Ketika mau tidur doanya, dan dia tidak pernah lupa dengan doanya ini. Tuhan, nungahu labe nasatolapu sadarion, neng modum nama au. Hupasama tuho, guru di homa sudi. Serahkan sama Tuhan. Supaya kita bisa tenang istirahat. Ido makana, oh ido ate. Au be, dak ya ujahay narakui bagasan. Nah ujaha, ini Budi, ini Bapak Budi, kan begitu ya. Ya, ini apalah amang boru ni si Budi, kan begitu ya. Dak ya, ali gabi betapa parbinotak, bamulate mak naraku. Kan artinya bagaimana kita, seberapa percaya kita dengan firman Tuhan. Jala halak nagir-gir masih lehon amanginang. Dak ya hurangane. Ingot tamu may. Nabuy tahalehon. Unang tadokon hepeng nabuy talehon. Jangan, bukan uang kadang harus kita. Waktu juga itu pemberian. Berikan waktumu untuk Tuhan, berdoa. Sukun ibana, sukun. Dan adong do istilah tulu es ate. Senyum. Sapa, ahmuse. Salam. Dihita kan berlaku di haras. Tebune, hape tu amat tanah dak kiaro paling. Kan begitu kan. Ale terserahlah. Tapi yang pastinya ingat 3S. Senyum, sapa dan salam. Tebudu na salam-salaman non. Idu makana mauluhu salam jolma. Saya diberin tu nasing rupaning. Amang teh sayang nisenyupi narakui bagasan. Habe. Ya itulah dulu. Nagudang dora pikiran ni naraku. Tengok mak, amang inang. Seberapa percaya, seberapa yakin kita dengan firman Tuhan. Sama seperti ina nama balu na di Sarfati. Molo iri dokon Tuhani ulahon. Karena Tuhan gir-gir mamereng halak. Nama bay na dinggan. Mangalehon na dinggan. Masyula na dinggan di bagasan pengulun na. Dan Tuhan sudah punya rencana. Itu iman saya dalam kehidupan saya. Unang marnalu jahita mapay na dinggan. Martanyang mahita. Mula tadi ho Tuhan dihatam napahoton haporsyon pakirimon ng holong ni rohanami. Marhiti barita na masa ujui di Sarfat. Naposom si Elia pajupang dohot sa halak na mabalu. Rap dohot ianakon na. Susado na sida Tuhan. Gudang do pergumulan na sida. So kami mara. Saya dong do pergumulan. Ido bakko ni Jolmaon. Ido rokap ni Jolma. Saya rodo akasi pikirane. Alemolate ma Tuhan marhiti baritei. Gabi diajari kami asa toktong uduk tuho. Nang pemaul di jalo pikiran nami. Alay ajari kami. Asa toktong kami. Marhapor siyaon. Pos rohanami tuho Tuhan. Aydak kubo kami. Nanaing lehonom mo tuhami. Nang pepor siya kami. Akan nadinggad do neng lehonom mo tuhami Tuhan. Aliyamang pasu-pasu mahatami. Paurat to ni dingulo nami. Asai ujahan nami. Laho madala ni partikian na sohubo tuhami on. Gudang akatantangan. Alay mo lumardong atoko. Tabado pos ni rohanami. Tabado ng pasu-pasum. Nang lehonom mo tuhami. Ramoti hami sa minggon. Diragam ni akka pangiduan do sita-sita ni rohanami. Akka ama ina na poso. Sudite heruas ni huriam. Na met na magudang sa ato na matua. Tarlumubi ruas ni huriam hakabipe cibuburon. Manangahape uju martangiang nasida. Mangigil tuho. Ay hodo muwal ni nasa nadinggan. Pasahat Tuhan. Manangahape. Rokap ni anakon. Akapuparan diaka nong marasohotan. Parkarejuan na dinggan. Hadumaon dot ragam na asing.
Molo martangia kami tuho, asiroham, papos rohanami, ditikina, rodo Tuhan, lehonom muri, o Bartolomo ni roham. Di bagasan tikting na hubigi hami, naing patupaw ni bangso nami pemilihan kepala daerah, tingkat provinsi, kabupaten dot wali kota. Ali Tuhan, ajari hami, molo tungpe di palwaso hami, mamilit, asa mardongan tangiak kami, diajari ho hami Tuhan, isi do si piliton nami. Asa panggonggomi na burju, na hupilit hami, dang holan tabu-tabu di pinggol, aka kampanye di dok iddu ni huriam, alay takas mahami, laho mamilit, na patut, na marhabiaran tuho, nang pedang saha porsyaon dot hami. Pasu-pasu ruasmu na di bagasan las ni roha, di pasora kokoda dan bawa di keluarga Dr. Eric, sihiti dot inang buru sibuya. Pasu-pasu dak danaki, daging dot tordina, asa magudang di bagasan lo meniruham, asa gabi anak ko na burju Tuhan, marhabiaran tuho, jala perguguy na torasna, mamemehon na dinggan na syakoy, asa gabi keluarga na dinggan na sida, tutikin na nengro. Sudi aka program ni huriapi ho pasat tami tuho, asa juluan nila kanami Tuhan, paringgas hami, manang happy program na neng hupatupahami. Di bagasan sa minggon tarlumubi, asa niyang lakanami rotu bagas jorom, marpungu hami mamuji pasangapon, huhut mabigi hatam. Akkadungan namin na marsahit, amang iigultom, amang ersirait, amang sitwa RF Lubis, na Nebraska Gultom, amang sitwa Piuta Barat, inang hasibuan boru manihuruk, amang hutagalung, ra adong dope nasotar goar dison, nasotar surat, nang nasida pihubuak kami Tuhan, akana marsahiti, todong manang ale-ale nami pe, manang tetangga nami, ili-ili nami todopamu Tuhan, pahisar pamatang na, dang adong nasotar baik ko do sa luhuk na, asiruham, di dongan nami, na dibagasan na hurang si hati, jama pamatang na Tuhan. Jalaho matuktong mangalehon, narikot di ngulo na sida, pasikop amang asiroham. Suang-suang ni mahuwa kami di akana marulang tahun, di hatutubu dohot di pardongan sarepeyon. Molo, ingot hami di ulang tahun ni, ingot mahami di pasu-pasum, di lohokotik di hami, gajang ni umur. Jala sita-sita nami, naing madibagasan hay pasok kami. Dibagasan las ni roha hami. Dia kana marulang tahun ni, ajari na sida sa minggon Tuhan. Asa dingok na sida ho, dihamulateon na sida pasu-pasum. Hupasat tami madaging tode nami di ho Tuhan. Asiroham. Hatamima sulu-sulu do tukot nami. Muladong akana hurang lubi dia kapabayanan nami. Sisa may Tuhan. Asa badia hami dadupamu. Alani Kristus Yesus. Martangyang hami tuho. Amen. Maredehita laos tapasaat mapeliat tatujulu.
kon mapeliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami masyan na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silon-lehon mituhami, asalam gir-gir hay madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de bata mabohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin.